Dios, Ñande Ru, ohai David Galeano Olivera. Mi alma está protegida y fortalecida por Dios. Ñande Ru oñangareko ha mombarete che ã. Yo tengo el equilibrio de mi cuerpo y la armonía de todas sus partes gracias a Dios. Che areko che rete rekojoja ha opaite ipehẽngue joajukatu Ñande Ru pokatu rupive. Yo estoy bien, sano, feliz y en paz. Che añeñandu porã, che resãi, che py'arory ha che py'aguapy. Dios está conmigo, nada malo me pasará, nada malo nos pasará. Ñande Ru oĩ chendive, mba'eve ivaíva ndojehumo'ãi chéve, mba'eve ivaíva ndojehumo'ãi ñandéve. Dios me ayudará a solucionar todos mis problemas y también mis necesidades. Ñande Ru chepytyvõta ambogue hag̃ua opa mba'e chemyangekóiva ha avei che remikotevẽ.